Yazi, sometimes it's not a matter of ukuthi wena umuntu omudi or umuntu ongathanda abantu. No, awusuthanga and abantu abaku-understand. Thola ipapa, thola ipapa, thola ipapa, thola ipapa. Une-appetite, awusuthanga. Manje like uphelela abantu inhliziyo because awusuthanga. Thola ipapa, papa. Jesse. Jesse. Danko. Danko, Jesse. It was at this moment that he knew. Jesus! Danko, Jesse Q. Amantombazane ke lawo ayabaleka. Ungami sinemali. Ngoba sinemali etsazazana. Easy. Andries. Andries, welcome so, welcome so. Welcome so. Hlala phansi nayo intombazane. Hlala phansi. Yebo, uthi uyibambile. Andries. Into yokuthi ukhona unyawa. Stop that nonsense. Fuck your bitch on. Yes. That you say you fuck. Yes. What the fuck? The nigga has arrived. What the fuck? Tell me for you. Yes. Mother fuck. Your bitch useless. You I'm green. Andiyazi le nto yenza uChris wasayiza okokuqala wakhulula ayivanga kwanto ke ngoku yaseyonyanya into enkulu. Nyanya yaqala usangana ubuso ke ngoku uyeva ngozi yayondelelana ezampama wena brabi. Usewonyanya into enkulu ayiba ipholile le ntwana irelaxile qhwatywe efondini kanobom nguye uCrispo. Qwabe kakhulu Crispo le ntwana and le ntwana ikangeleka ipholile ukuba benditshilo ukuba ipholile kakhulu. Thutsula into enkulu ezoyenza. Seta waphinde waseta kwakhona wakhulula uTapel wamlahla phantsi. Amadoda yacima indoda kwakhona. Xile. Hayini iphelile le ndoda. Bayeza bomama uDabel uthi ndigqibile wena Crispo. Akukho nto uzayithini nabile ayizazi nobiphi intleke kumlomo lo itake igazi le ndoda. Igazi thakile imbole ebomvu wena Brabi kumbule qhelekile le nto mvanje kulo mdlalo uba abantwana bebetha abantu abadala. Indlela amqhobe ngayo umqhobe wamrhezula andiyazela gazi noba lisuke empumlweni waligqwemntu abantu wabona kabini. Bona kabini wena Brabi imbethile le ntwana kakuhle ngoba sinosebenzisa igama elithi imvuthulule mbetha yamlahla phantsi imbethe logqirha nezicaka ufika ngokwenyangiwe izicaka ngonesi ogqirha bazawudiagnosa impama yakhe le ntwana kaDwayne sazi uba itreni ibibhoke kangaka ekuqaleni sitshilo kuwe khumbule yonyanyile Kukumamayo khala maChina ngamehlo amancinci mfondini kuthiwa yinto lenzo kuwe Dabel uyenza kuCrispo. Mamangala abantu umntana ebetha umuntu omdala. Ayinkwizisa amaChina Brabi ayikoleleki le nto yenzekileyo kodwa ke yenzekile uyopha kakhulu uyopha uCrispo bethiwe ngumntana. Baningi abantu abangazazi baphilelana. Yambona lo sisi ubhorekile. Sibaningi ntwana yami. Ayikabi. Khona omunye ucanga ukuthi ama-committee homicide suicide abuya. Angeke ube mubi kawu ufuna uyojola nabantu aba-handsome. Hlulekile. Woza la mzalwane. Shezi kitchen. Inga ungagqibi airtime apho. No-Amyoli ufuna ifonele utatakhe. Apha kuhle uyasiya eshop wena mntanami. Nxibe nto abazithandayo entloko udadewenu phaa. Uthi happy Father's Day. Uthi asina rice. Inja utata yakho wena. Afutseki. Kì í ṣe òpin, èyí kì í ṣe òpin, ìṣubú tí o níyẹn kì í ṣòpin rẹ, ó sì lè dìde o, má fàyè fún Sátánì kó gbògo lórí rẹ, má fàyè fún Sátánì kó gbògo lórí rẹ o, má fàyè fún Sátánì kó gbògo. Jehova, ke tla go leboga jang? Ke tshepile we, ha ke tsebe ke tla go leboga jang, ha ke tsebe ke tla go leboga jang, ne ke tla go leboga jang, ke tshepile wena Jehova, ke tla go leboga jang, Jehova, ke tla go leboga jang, Jehova, ke tla go leboga jang, ke tshepile wena. Ha ke tsebe ke tla go leboga jang, ha ke tsebe ke tla go leboga jang, ha ke tsebe ke tla go leboga jang, ke tshepile wena Jehova, ke tla go leboga jang, Jehova, ke tla go leboga jang, Jehova, ke tla go leboga jang, ke tshepile wena. Ha ke tsebe ke tla go leboga jang, ha ke tsebe ke tla go leboga jang, ha ke tsebe ke tla go leboga jang, ke tshepile wena o Jehova, ke tla go leboga jang, Jehova, ke tla go leboga jang, Jehova, ke tla go leboga jang, ke tshepile wena. Ha ke tsebe ke tla go leboga jang, ha ke tsebe. What I'm gonna do, what you do it? Right now, there's not any emotion. Hey, right now, gonna do it, to do it. Who needs a broken, broken, broken? Is your heart broken, Lavi? Lavi, is your heart broken? Right now, gonna do it, to do it. Such an emotion. Right now, I'm you, gonna do it. Hold it, hold it, hold it, be broken. Whoa! Ba tlile go ithuta dilo tsa batho a di jewe. Hercules. So. Yeah, I'm ready now, baby. It's the Mlungonyana Bay. Oh, so quick. Mlungonyana Bay, spider. Don't fall there. Don't fall, babe. Come down, babe. Come down. Yo, you fall there. No. Come down. Mlungonyana Bay, spider. Oh, you're flexy. Oh. Wow, look at you with that small anyana ass, big small anyana ass. Oh, Haibo. You tried. Oh, come on, Mlungunyana, come on, shake that. Oh yes, baby, Mlungunyana. Hey. Wozani ngifuna umbona ukuthi uhamba kanjani. Hamba kahle ungayenzi boss. Babonakale wonke ama-clip ukuthi mina ngidonsa amavidiyo ama-fish ngafaka emafishini. Bona nihamba kamnandi kanjani. Woza ngizani yini? Afika nje yini? Basazositshela ukuthi banjwa yini. Wozani. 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 Bayabonakala. Ngikhipha nama-mask bambone manje. Ngikhipha nama-mask. Ngikhipha nama-mask.